Peter, aamma peqataaffisinnaavoq. Aamma Justusi. Aleqa peqataasinnaanani nalunaarpoq. Okay. Malene isertilaariarlugu maani ataatsimiittarfimmi isertilaarumaarpagut sinneri immaqa qanoruna naalakkersuisoq. Taavalu tusagassiortoq aamma. Neriuppunga nipitussusersi ajussanngitsoq massakkut oqalunnissinni nipeqarpiannginnami. Aat. Nipaa ungaseqaaq. Suu. Aangasilaarpaat. Maxi. Immaqa isertiallalaaritsigu telefonikkut. Aamma oqalunnersoq mikrofon tigusinnaaneraat takulaagassaasagami. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq nalunngilarsi una naammassigutsigu taava ataatsimiilaassalluta ilaa. Aap. Massakkut toqqaannartumik aallakaatilereernikuuaatigut. Oqaasissaq mianersuupput. Qaqugu tikissavisi? Erniinnannguaq. Immaqa. Hermann, ja. Hermann, tusaarpiarsinnaannginneramitigut. Naluara sorliit aqqutiginerigut ugguuna oqalussimassuugut ilaa telefonikkut. Mikrofonimi immaqa maani ilisiallalaartoq, qullaassalaartoq. Nipaa qanippa? Oqassikkaluarpisi kisianni ungasippalulaarami. Hermann Normuma. Tassa kikkut tamarmik tusarinerugatsi. Sasaartissertalik. Suu, takialissavara. Ila aatsaat sianerfigilaalerpaasi. Tamatta. Hermann misililerpaa, Hermann qanoruna. Hermannimut attavi ajulaarpalukkami. Aap. Hermann ilanngorteqqippoq. Qanoq ippa Nipaa? Tassa taama kisianni immaqa arlaannik oqaluffissaq qanillilaariinnartarussuaq erniinnaq. Aap, una misilittuugutsigu qullalaarlugu qanoq ippa? Tassa ersigaluarpoq kisianni tusaaniarnartorujussuuvoq. Aap. Ukkuuna nipiliorpata taasi tusaaniarnartorujussuanngussaaq nipiliorpallaanngippata ajussanngilarsi. Aap, assit siuninngaatissavarsi. Piaartugut. Papili alugaangata tusarsaaginnartarami. Piareersimavissi nikuiutigalusi isertinniarsigit. Tusagassiortummaa. Tusagassiortut isertilaariarlugit. Journalisterne. Suu. Journalisterne. De skal lige have lov til at forberede sig. Tamakkerput aat. Ja. Tusagassiortut isersimalerput taamaalilluni naalakkersuisut massakkut aamma maanga isertittariaannanngorparput ataatsimiittarfimmut. Torrak. Isingajalissaaq. Aperinaarsiama tusagassiortut amerlappaat. Pingasut. Pingasut. Hallo. Tamakku. Massa. Uian. Piareerpat? Suli. Una kaffi. Ja. Ingissinnaanngorpusi aamma telefonikkoortut. Aap, naalaktuutuuinnippugut. Aap, aallartissinnaalissaagut. Aap. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap siunnersuinissamut naalakkersuisumut aaqqissinerani tamassi tikilluaqqusaavugut. Iluatsillugu oqaatigisara sanaartornermut angallannermullu aamma ataatsimiititaliaq ila aamma peqataajugummat peqataatikkatsigu. Naalakkersuisumut allappat apeqqutit 14-issiinneqarsimapput, kisianni ersertassaatigissavarput aamma oqaasiinnakkut aamma aperisueqarsinnaammat. Ilanngullugu oqaatigissavara atortussaarutitigut naalisarujussuarlugu YouTubekkut, internettikkut suugaluartulluunniit aqqutigalugit aatsaarujussuaq misiliivugut. Taavalu neriuppugut Inatsisartut siulittaasorfiata siunissami atortorissaarutit suli pitsaanerusut arlaatigut periarfississagaat, taamaalilluta innuttaasut amerlanerusut toqqaannarnerusumik peqataasinnaanissaat anguniassagatsigu. Naalakkersuisoq tikilluaqqusaavugut. Taavalu oqaatigissavara assigiinngitsutigut oqaasissagut aamma nammineq akisussaaffigisussaagatsigu Inatsisartut ilaasortatut, taamaammat naalakkersuisup apeqqutai tunngavigalugit, uloqqatsumik akissutai tunngavigalugit soorunami apeqqutinik ilasinnaasassavagut uku allaanngorlugit saqqummiunneqarsimasut. Oqaluttuarisaanermi aatsaarujussuaq aappassaa taamatut ataatsimiititaliani uani ammasumik siunnersuisoqalerpoq. Siullermik ingerlatsinitsinni ingerlariaaserput atussavarput, tassalu naalakkersuisoq ingerlasassaaq apeqqutit ataasiakkaarlugit en, to, tre, fire, soorlu taamatut. Kisianni ilaasortat nappaasassapput apeqqutinik ilassutissaqaraangamik. Ilanngullugu oqaatigilaassavara assigiinngitsuniikkatta, sumiiffinni assigiinngitsuniikkatta, taamaammat erseqqissumik nappaasoqalaartarnissaa kissaatiginarpoq. Taamaalilluni naalakkersuisoq suleqataalu tikilluaqqusaavugut, neriuppugut aqqaninngortinnagu naammassisinnaassalluta. Karl Frederik Danielsen takanna. Qujanaq. Maani peqatigigakka pisortaanera Rutsi, taavalu aamma allaffeqarfimmi pisortaq aamma Impla. Septembarip 10 qulaaluaani mittarfiliornissaq pillugit ammasumik siunnersuineq aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap apeqquteqaataanut akissuteqaatit imaapput. Asasakka ataatsimiititaliami ilaasortat. Aallarniutigalugu matumuuna periarfissinneqarnera pillugu qujarusuppunga. Tassani ammasumik siunnersueqatigiinnitsinni mittarfiliortitsinerit ineriartorneri kingulliit oqallisiginissaannut periarfissiigassi qujarusuppunga tassunga. Erseqqissaatigissavara ataatsimiititaliap apeqqutaanut akissuteqarnissamut atugassatut Naalakkersuisut Kalaallit Airports ilassuteqarnissaat qinnuigisimassuk kiisalu tamanut ilisimatitsissutitut erseqqissaatigissavara ingerlatseqatigiiffinnut inatsit atuuttoq naapertorlugu aksianik piginneqatigiiffimmi siulersuisut ingerlatseqatigiiffimmi aksiaatilinnut peqqussutinik malinninnissamut pisussaaffeqanngimmata. Taamaallaalli ingerlatseqatigiiffinnut inatsimmi aalajangersakkanik aamma ingerlatseqatigiiffimmi malittarisassanik malinnittussaallutik. Kisianni ingerlatseqatigiiffimmi aksiaatillit ingerlatseqatigiiffiup ataatsimeersuartitsinerani pisinnaatitaaffimminnik atuisinnaapput. Apeqqutit uanngaanniit imatut ataasiakkaarlugit akissuteqaatinik ingerlatissaanga: apeqqut 1, apeqqut 2, taamatut akisarlugit. Maanna apeqqut etsi akissavara. Apeqqut etsimut tunngatillugu. Aqqaluaq. Aqqaluaq, naapassorpoq takanna. Aap. Aqqaluaq, Aqqaluaq. Aap, tassani tusarnaartarsi. Taavalu akissutaa atuarlugu. Naluara Hermanni ataatsimiititaliaq. Aap, innersuussutigissavara, erseqqinnerussammat Naalakkersuisut kingussarmi iliuuserisanik atussagaat apeqqut atuariarlugu taava akissutaa aamma pisassavaa. Taama kingussarmi taamaanngippat taava siulittaasup kisiasaa Nuumminngaanniit aamma apeqqutit ingerlassinnaassavaat. Taarsiaq qanoq ippa taamatut? Tassa taanna ingerlatikuttoorsinnaavara kissaatigineqartut malillugu taamatut ilioraluarama. Kisianni tassa aajuku apeqqutit qanoq allanneqarnersut tigummivakka, taakkua atuakuttoorsinnaavakka akillugillu. Aap, immaqa ataatsimiinnerput toqornerussaaq taamaaliorutta apeqquterput etsi aallartiinnassaatit. Apeqqut et imatut imaqarpoq. Ernumananngitsuunngilaq Kærimiit aallaqqaammulli siunertaasimappat Munkillu oqarfigineqarsimappata Inatsisartut sinaakkutissatut aalajangerigaasa iluanni neqeroorussasoq piffissallu ingerlanerani akisunerulissappat immikkut aningaasaliisoqarnissaa periarfissatut isigineqarsimalluni. Tamanna aallaqqaataaniilli pisimava? Apeqqut taamatut isikkoqarpoq. Akissut. Kalaallit Airports ima akivoq: Mittarfiliortitsinissanut neqerooruteqartunut sukkulluunniit ingerlatitseqatigiiffiup nammineerluni aningaasartuutissatut missiliugaannik ingerlatitseqatigiiffimmiit paasissutissiisoqarsimanngilaq. Taamatullu neqerooruteqartut sukkulluunniit sanaartornissamut missingersuutit qaangerneqarpata ingerlatseqatigiiffiup aningaasaliissutinut ilassutissanik qinnuteqariaannaaneranik ingerlatseqatigiiffimmiit ilisimatinneqarsimanngillat. 2019-imi juunimi Nuummi Ilulissanilu mittarfinni sanaartugassat suliariumannittussarsiuunneqarput. Aningaasaqarnikkut iluanaarnarnerpaamik Munk Gruppen A/S neqerooruteqarpoq. Taannalu Kalaallit Airports International A/S-ip nammineerluni aningaasartuutissanut missiliugaanik qaffasinnerungaatsarpoq. 2019-imi juuni aamma juuli ingerlanerini ingerlatseqatigiiffiup aamma Munk Gruppen A/S-ip akornanni isumaqatigiinniarnerit naammassinerini Nuummi Ilulissanilu sanaartugassanut isumaqatigiissummut akit tamarmiusut ingerlatseqatigiiffiup siunertaasa aningaasartuutissatut missiliugaasa missaanut appartillugit isumaqatigiinniutigineqarput. Taakkununngali aningaasat sanaartugassanut missingersuutini naatsorsuutiginngisamik aningaasartuutissanut matussutaasussat ilaapput. Apeqqut et taamatut isikkoqarpoq. Akissuteqarfigineqarnera. Una oqaatigilaarlara, apeqqutit ilaat imminnut qaleriutaalaarsinnaammata taamaammat aperisoqassagaluaruni oqaasiinnartigut taava ajornanngippat apeqqutit ukua allat tikikkutsigit tassunga tunngasumik aamma aperisoqarsinnaasoq. Taava apeqqut to. Aap. Ingerlaannarit immikkut apeqqut to. Qujanaq. Apeqqut to ima aperisoqarpoq: Mittarfiliortitsinerit qanoq killiffeqarpat sanaartornerillu qanoq siuariartorpat qanoq coronap ajornartorsiortineranik suliaq Atlantiku qulaallugu timmisartuussinermut mittarfissanik sanaartornermut sunniuteqarsimava? Naalakkersuisut isumaat malillugu ulorianaateqarsinnaasut suut immikkut maluginiagassaappat? Aningaasaqarniarneq eqqarsaatigalugu ajornerpaamik qanoq inissittoqarsinnaava? Kiisalu allatut pilersaaruttaasinnaasunik ilaalu ilanngullugu piareersimasuuteqartoqarpa? Apeqqut taamatut isikkoqarpoq. Akissut Kalaallit Airportsimiit imatut akissuteqarfigineqarpoq. Nuummi suliassat pilersaarutaasumik siumut ingerlapput. Kisiannili maannarpiaq naliliineq malillugu qaammatinik marlunnik pingasunut kinguaattoortoqarpoq. Kinguaattoornermi pissutsit arlallit ataatsimut sunniutaat peqqutaapput, ilaatigut entreprenøri kinguaattoorluni arriitsumillu aallartissimavoq. Kiisalu 2020-mi marsimiit maajimut covid-19 peqqutaalluni sanaartorneq killilimmik ingerlasimavoq. Maannarpiaq Kalaallit Airports International A/S-imiit piffissamut pilersaarut iluarsisaq pillugu entreprenørimut isumaqatiginninniartoqarpoq. Tassanilu naatsorsuutigineqarpoq kinguaattoorutit Nuummi tunniussinissamut piffissaliussamut naleqqullutik angumerineqarsinnaassasut. Akerlianik Ilulissani mittarfiliassap inaarsarneqarnissaata qaammatit 12 tikillugit kinguaattoorfiunissaa naatsorsuutigineqarpoq. Nuummi Ilulissanilu sanaartukkat entreprenørimit ataatsimit tassalu Munk Gruppen A/S-imit suliarineqarnerat tamatumunnga peqqutaavoq. Munk Gruppen Nuummi kinguaattoorutit angumeriniarlugit Nuummi suliassat piffissami aallaqqaammut pilersaarutaasumit sivisunerusumi aallunniarpai, taamaalilluni inuttanik atortunillu amerlasuunik 2022 tungaanut Nuummiit Ilulissanut nussuinissaq pilersaarutaasoq kinguartinniarlugu mittarfiliassat marluusut qallersuinermik, tassagooq asfaltilersuinermik silap pisassusaanut malussajasumik aammalu suliarineqarnermini annertuumik pitsaassuseqartussamik annertuumik inaarneqartussaammata. Suliassat taakku ukiuunerani ingerlanneqaqqusaanngillat. Taamaattumillu Ilulissani suliassat 2024-mi aasaaneranut kinguartinneqassapput. Aningaasaqarnikkut kingunerisassat suli ingerlatseqatigiiffiup entreprenørillu akornanni ingerlanneqarput. Taamaattumillu taakku pillugit sukumiinerusumik ilisimatitsisoqarsimanngilaq. Immikkut ulorianartorsiornissamut aarlerinaatillit naalaarneqarsinnaasut aammalu aningaasaqarnermut periarfissatut ilusiliat ajornerpaat suunersut tamanut ammasumik paasissutissiissutigineqarnissaat Kalaallit Airports Internationalip kissaatiginngilaa. Tamatumani paasissutissat oqallinnerup ingerlaqqinnerani aammalu suliat ingerlateqqinnerini entreprenørip ingerlatseqatigiiffimmut atorsinnaasai pineqarmata. Qaqortumi mittarfiliornermi sanaartugassat neqerooruteqartitsivigineqarnera atorunnaarsinneqarpoq. Neqeroorutit tiguneqartut missingersuutini sinaakkusiussanit ingerlatseqatigiiffiup aqutsisuinit atorneqarsinnaasunit annertunerungaatsiarmata. Kalaallit Airports Domestic A/S-imiit ilisimatitsissutigineqarpoq 2021-mi nutaamik neqerooruteqartitsisoqarnissaa siunnerfigineqartoq, kisiannili nutaamik neqerooruteqartitsisoqassappat aningaasartuutissat ikilisarniarlugit suliassaq naleqqussarneqartariaqarpoq. Aamma imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat aningaasartuutaanerusussatut missiliukkanut aningaasaliissutissat ilassutissaat pissarsiarisinnaasariaqarpaat. Suliaq allanngortinneqassappat ilaatigut timmisartut mittarfimmik atuisussat angissussissaannut sunniuteqanngitsumik mittarfiup naalineqarnera kiisalu mittarfiup illutassaasa annikillineqarnerat tamatuma kingunerisinnaavaa. Kalaallit Airportsip akissuteqaataanut ilassutitut oqaatigissavara mittarfik naalineqassappat tamanna Inatsisartuni oqallisigineqartariaqarmat. Taamaattumik tamanna pillugu politikkikkut aalajangiisoqartinnagu Kalaallit Airports suliassaq allanngortiterlugu pilersaarusiorsinnaanngilaq. Taava apeqqut tre-mut. Mutsi. Mutsi. Aap, siullermik naalakkersuisoq qujanaq. Tamaani takkullutit ingerlatsigakkit. Tassa suli apeqqutinik qanoruna, akissutissaqartussaasutit uani apeqquteqalaarusuppunga. Tassalu pissutsit Kalaallit Airportsip ilaatigut saqqummiukkusunngisai, uani naqissuserlugu oqaatigivatit. Taamaammat inuiaqatigiit aningaasaatai uani Kalaallit Airportsip atorlugit sanaartorneq ingerlappaa. Aammalu Inatsisartut aalajangersimasaat, amerlanerussutillu aalajangersimasaat sinaakkusiunneqartup iluani suliap ingerlanissaanut naalakkersuisut suliakkiarneqarnikuupput. Naalakkersuisullu Kalaallit Airportsimut suliassaq taanna naammassisassanngorlugu ingerlatippaat. Taamaammat inuiaqatigiit aningaasaatai uani pineqartillugit killiffik qanoq ittoq ilisimatitsissutigiumaneqanngimmalluunniit naalakkersuisut tamanna. Aamma qanoruna, isuma taanna pigineraat paaserusuppara siullertut. Ilisimasariaqarparput naalakkersuisut suniarput, massakkut tusagassiorfitsiguinnaq tusartaqattaarsinnaanngilarput aningaasartuutit qaffakkiartortut. Aammalu sinaakkutaat sinnerlugit sulineq ingerlalermat allatut eqqarsartoqartariaqartoq. Aqqaluaq. Sinaakkusiunneqartut taakkua Inatsisartuninngaanniit taamaallaat allanngortinneqarsinnaanngimmata. Aammalu aningaasartuutaasut qaffassagaluarpata kingusinaartigata Inatsisartut ilisimasaqartariaqarpugut. Sanaartornerup aamma qanoq iluseqarnissaa qanorlu allanngortinneqartariaqarsinnaaneranut tunngavissat aamma takkutissappata. Taamaammat apeqqutigeqqissavara naalakkersuisut aamma taanna isumarivaat. Massakkutut ilisimatitsinerusarallarneq ingerlanneqarnissaa Kalaallit Airportsip siunertarisaa. Naalakkersuisunit aamma tamanna malinneqarniarpa aamma isumaqataaffigineqarpa? Aap, naalakkersuisoq. Tassa qaqortunut tunngatillugu una suliassaq suna naammassineqanngilaq aamma apeqqutit ilaanniippoq akisussaavara. Kisianni eqqaasitsissutigissavara aningaasaqarnermut akileraartarnermut ataatsimiititaliaq siorna aggersarnikuugakku ilisimatitsiniarlunga Ilulissani taavalu aamma Nuummi mittarfik qanoq naleqartumik neqerooruteqartoqarsimanersoq uani matoqqasumik ilisimatitsinerput. Taannalu aningaasaqarnermut akileraartarnermut ataatsimiititaliap neqeroorut tigusimanngikkaa eqqaamavara. Aamma massakkut 24. september aggersaassut nutaaq ingerlaqqinnikuuvoq. Taamaattumik tassani ilisimatitsineq aningaasat qanoq uani mittarfiliornermi Ilulissani taavalu aamma Nuummi neqeroorutit qanoq inissisimanerit ilisimatitsineqartussaapput. Taavalu Qaqortumi suliariumiannittussarsiuussineq ingerlaqqittussaavoq soorunami. Taannalu tikikkutsigu aamma ingerlatitseqqikkumaarpugut taamaalilluta. Mutsi uunga erseqqissaateqarumavoq. Aap, Mutsi. Aqqaluarlu. Aap, naalakkersuisoq isumaqatigiinnginnermi aammalu akerleriinnermi pilersitsisoqannginnissaa uani naqissuserniarlugu eqqortoq oqaatigerusuppara. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap aggersaanerit tigulluarnikuuaa. Taamaallaat Nuup avataaniittut paasissutissanik tunineqarsinnaannginneranik naalakkersuisut oqariartornerat ataatsimiititaliap illuatungilernikuuaa. Assigiimmik tunngavilimmik naalakkersuisut sullissisussaatitaammata Inatsisartuni ilaasortanut. Nuup avataaniikkaluarpataluunniit paasissutissat taakkua tigummisariaqaraat piumasarinikuuarput. Taassumalu kingorna naalakkersuisuninngaanniit qisuariartoqaqqinngilaq. Aatsaat ataatsimiititaliap sapaatip akunneri pingasut sisamat matuma siorna eqqaasissummik. Taassuminngalu qaaqqusissummik timitaliisoqarnissaanut ujartuinera pimmat naalakkersuisut aggersaassaqarput. Aap, naalakkersuisut akissuteqarusukkuit ilassu. Tassa taanna aggersaassut 24. september ingerlanneqartussaq ingerlanneqarnikuuvoq, neriuppunga periarfissaqartusi tassani takkutissallusi. Taamaattumik tassani neqeroorutaasimasut ilissinnut saqqummiunneqassapput Ilulissanut taavalu aamma Nuummut mittarfiliornissamut tunngasut. Aamma tassani apeqqutit qanoq akeqarnera taanna ersarissumik oqaatigineqarumaarpoq mittarfik qanoq neqerooruteqartitsinermik ingerlatsoqarsimanersoq. Jens Nappaavoq. Aap, una oqaatigilaarlara naalakkersuisuninngaanniit allagarsisimavoq 24. september takorusukkaatigut. Oqaatigissavara tusarnaartunut Inatsisartut tamarmik 18. september Nuummeereerneqarmata naatsorsuutigilluinnarpara. Tamatta allamik ulloq taanna suliassaqanngikkutta Nuummi taava peqataasinnaassasoq. Siullermik Aqqaluaq. Aap, tassa siullermik Inatsisartuni ataatsimiinnermi. Aap, tassa siullermik Inatsisartuni ataatsimiinnermi immikkoortoq 21. Tassalu mittarfiit pingasut sanaartorneqarnissaannut inatsit suliarineqarmat. Tassani naalakkersuisut tunngavilersuutai erseqqilluinnaqqissaarput. Aningaasaqarnikkut misissuinerit ima tutsuiginartigilersimasut allaat, ukiuni 25-nut naatsorsuinermi 241 millioner amigartoorutigineqartussatut inissisimatinneqartut. Taamanikkut Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigivarput nunarsuarmi aningaasaqarneq ajalusuusagaluarpat aammalu inuussutissarsiuteqarnikkut takornariaqarnikkullu allanngortoqassagaluarpat aningaasaqarnikkut innarlerujussuarsinnaanerput sillimmartaarfigineqassasoq. Naalakkersuisut qisuariaataa siulleq imaappoq ersisaariunnaassasugut. Aammalu inuiaqatigiit taamatut qunulersinneqassanngillat. Kisianni taamaaliseqarpoq massakkut. Inuiaqatigiit kaasarfiini 100 millionilikkaanni taamannanik aningaasanik aalleqqittariaqarpugut. Naalakkersuisumik apeqqutigerusullugu Inatsisartuni inatsisissaq una suliarineqarmat. Sinaakkutissanik tunineqarpusi aningaasanik aalajangersimaqqissaartunik inatsisissaq suliaralugit. Taannalu inatsit massakkut qaangerujussuarlugu aningaasalersuisoqartariaqarpoq. Tassa inatsit una naammakkunnaarpoq. Inatsisiliortariaqarpugut allatut. Suliaq ingerlateqqinneqassapput. Uani inatsisissami allaat naalakkersuisut suliarivaat inuiaqatigiit aningaasarparujussuarnik atugissasugut mittarfinnut sanaartornermut. Taannalu piginneqatigiiffik Kalaallit Airports qallunaat nunaata naalagaaffiata 33,3 procent minnerpaamik pigissagaa kisianni 50 procent tikillugu qapanneqarsinnaalluni. Tassa imaappoq iluanaarutit affai naalagaaffinnut aamma tunniunneqartalernissaa naalakkersuisut taamani naalakkersuisooqatigiillu isumaqatigiiffigivaat. Tassa imaappoq mittarfiit siunissami aningaasalersorneqarnissaata imminut matussusernissaa. Tassuuna aamma ajorseriartinneqangaatsiarpoq. Massakkut aki qaffarujorujussuarpoq. Uanilu pissarsiassagut takusinnaasagut malillugit aamma piginneqataasut qaffakkiartortinneqartussaalluni taamaalilluni nunatsinni aningaasat pissarsiassarput. Pissarsiarinagu naalagaaffinnut tunniutalertussaallugu. Aammalu politikkikkut piumaffigineqaqqusaassanngitsoq inatsisiliorpusi uani immikkoortoq 21. Tassa imaappoq naalakkersuinikkut aqunneqarsinnaanngilaq, piumaffigineqarsinnaanngilaq, aatsaat naalagaaffik tassani inatsit tunngavigalugu imminut aalajangiussaqarpoq. Karl Kristian Bauer. Pisortamik atorfinitsitsinermi aamma nammineq aalajangersaasinnaaginagu naalagaaffik atorfinitsitsissuaq. Kisianni taava tusarniaavigineqartussaallutik. Ila taamatut inatsisissap suliarineqarnera. Aamma soorunami akilersinnaasutsimik tunngavoq. Inuiaqatigiit soqutigisatta naammassineqarnissaanut aningaasarsiorfiginissaanut aamma killiliisorujussuarneq. Naalakkersuisut ammaffiginerpaat immikkoortoq 21, tassa mittarfiit sananeqassappata, inatsit inuiaqatigiinni pissarsissutaanerusoq siunnersuusiarissallugu. Taamaalilluni oqartussaassuseq annertusillugu. Immaqa aningaasaleeqateqarnikkut soorunami pisariaqartitsineq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq mittarfiliorniarsimagaanni. Kisianniliuna iluanaaritinni pissarsinissaq taanna apeqqutigerusukkiga qanoq naalakkersuisut ammaffigitigineraat. Aamma aningaasat qaffariaataasussat qanoq amerlatigisut uani naalakkersuisut oqaatigisinnaanerat paaserusukkiga. Taava naalakkersuisut periarfissaqarputit. Tassa uani apeqqut 14-iupput taakkunani apeqqutit iluani piareersarnikuuvugut tassa uanga killiffigissallugu taamaattumik uani apeqqutit ingerlatsitsivigiumaarpakka. Naluara apeqqut tamaasa tigusimanerit illit. Taava tassani ataasiakkaarinermi apeqqutit akinerini tassani erserumaarpoq. Aqqaluaq. Aqqaluaq ilinnut tunngammat naatsumugami. Aap, tassa maannakkut ataatsimiititaliap siulittaasuata aallartinnitsinni oqaatigisaa aperisinnaasasugut oqaasiinnartigu aamma. Ukua allakkat akissutigineqartut avataatigut. Isumaqarpunga naalakkersuisut aamma ataatsimiititaliap sulineranut imminiussuseqarneranut aamma ataqqinnissasoq. Naalakkersuisup suliap ingerlatani ilisimaqqissaartussaavai inuiaqatigiit sinnerlugit aningaasarparujussuarnik nalillutik suliarineqarput. Taamaammat apeqqutigut inatsisissami uani akuerineqarnikumi inatsimmi massakkut atuutuvut annertunerusumik pisariaqartitsisoqalermat taanna apeqqeqaqippara. Innuttaasut pineqaramik, aningaasaataat pineqaramik, akitsuutillu akillu aammalu innaallagissamik akeqaffannikuupput, tassa inuuniarneq oqimaalliartorpoq. Taamaammat inuiaqatigiit illersorneqanngikkunik apeqqutit akineqarsinnaanngippata suliniarneq aamma killeqartukuluusagami. Kaammattorpakkit apeqqutigisatta taakkua akiliaasagit. Taava ingerlariaqqinnginnitsinni arlaannik nappaammik oqaatigilaassavara, aallaqqaammut oqaatigivara apeqqutit ataasiakkaat saqqummernerini akissutsit najoqqutaralugu taavalu apeqqutit uku allat qivialaartarneqarsinnaasut tassani tikikkutsigu akineqarsinnaanerat saqqummersinnaammat. Taamaammat Naalakkersuisut uani oqaaserisaa apeqqutigineqartut taava akissutissat ilai tikikkutsigu akissutinut ilaatissinnaallugu taakku piareersarsimavaat. Tassa immikkoortoq 2-miippugut massakkut suli. Taava Jensen. Aap, siulittaasup qujanaq. Aamma naalakkersuisoq maannakkut pisarnertut piareersarsimallutsinni aasiit akissuteqarniarlutik maannakkut aallartissuarninneq qujanaq. Tassa aamma tiimittuurusunngilara maannakkut oqaluttuarisaanermut taamatut ammasumik aappassaaniarluta inissinnitsinni inuiaqatigiit peqataatillugit inissinnitsinni ammasumik isumasiuisartut ingerlatigigatsinnut Inuit Ataqatigiit siulittaasuat tamatumunnga ilungersuuteqartuarluni Múte Bourup Egede. Taamatut periuseqalernitsinni aqqusissiuinera assorujussuaq soqutiginarpoq aamma qujanarpoq aamma peersaataavoq demokratiimik ingerlatsinitsinni taanna oqaatiginngitsorusunnginnatta oqaatigilaarpara. Apeqqut aappaani akineqartoq Siullermik naalagaavoq, akisussaaffiit tamaat tunniutereerparput, naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqarsinnaanerput killeqarpoq. Tassa selskabip ingerlatseriataata iluani aningaasaliissutip sinaakkutit tunniunneqartut nammineq aalajangersorsinnaavaat. Partii Naleqqaminngaanniit tamannaqqissaaq pillugu inuiaqatigiit aningaasataat aamma annertutigisut. Aningaasaliissineqarnermata sakkortoorujussuarmik tamanna ersarissaaqattaarsimavarput atuitsinninngaanniit imaannaanngitsumik killiffiqaratta naalagaaffik pissaaneq annertoorujussuarmik. Tunniunneqaqqilerneq ilutigalugu allaat Danmarkimut nunarput tunigaat qulakutserlugu oqaasertalertarnikuuarput tamanna isigisinnaagatsigu takusinnaagatsigu. Aamma aningaasani nalunaarutit assigiinngitsut qulaajaanerit ilaasa qanoq marlutiginerat qanoq akilersinnaatiginerat taakkartorneqarmata taamaalilluni takusinnaalerparput imaannaanngitsorujussuarmik ornitartut kisitsinerit kusassagaat amerlasuut maannakkumut takkuttut qiviaraanni Kalaallit Airportsingaat saqqummiunneqartut uagut milliardit missaat oqaatigivarput aningaasanik nikippallaartut maannakkut taakkunani qeqqartasinnerusussanngorluni isikkoqalersoq akissummik malunnarpoq. Kisianni ukkornarpoq. Maannakkut apeqqutit marluk oqaatigereerneranni Qaqortumi mittarfia allaat naannerusunngorlugu kujataarmiut pilliutigalugit illutai annikillisarlugit inissittoqalernissaannik pilersaaruteqarnerluni Naalakkersuisuni inissittoqarluni peqartoqalereersoq. Maanna ukkornartorujussuuvoq Inatsisartuupput taakku saqqummiiffigineqartussat assigiinngitsunik taannalu qilanaarnarpoq sukumiinerusumik eqqartorpilinnissaa. Neriuppunga tamatumuuna maannakkut periuserineqalersoq 24 nakorsagaagut kiisami qanoq aningaasaliiniarnerluni neqeroortoqarsimanersoq kiisami tusaleqarput innuttaasut qinigaat nunatsinni Naalakkersuisut kiisami ammanerusumik periuseqarfigisussanngortigut akissuteqarnermini uani aamma qujassutigerusuppara innuttaasut isumaqarpunga aamma paasisariaqaraat sinaakkutit qanoruna annertutigisumik qappassinnaajumaarnersut uagut kisitta matoqqasumik aappaluttuinnarmik tigoorarpassavarput oqallisigiinnaanngillu sumi iluaqutaassagami ammanerusumik eqqartorneqalertariaqarpoq qujanartumik sukumiisumik maannakkut sinaakkutit Kalaallit Airportsit isiminnersuullugu akissuteqarfigigaluaritit Naalakkersuinikkut aamma qanoq isumaqarnersoq tusarusunnarpoq. Naalakkersuisoq periarfissaqarpusi. Jens qujanaq, Jens Napattoq. Tassa uannut naalakkersuisutut suliakkiissutaavoq 2018-imi 15. november oqallisigineqartumi inatsinngorpoq 22. novemberi. Tassani taava oqallisigineqarnerata iluani Qaqortoq 1500 meteriussasoq. Nuuk Ilulissallu 2700 meteriussasoq. Taakkua mittarfiit. Taakkua allanngortinneqanngippata uanga naalakkersuisutut taakku pilersinneqarnissaat akisussaaffigaakka. Taakkulu malillugit uanga sulissaanga. Allamik suliaqarsinnaanngilanga Inatsisartut allanngortitsinngippata. Pele? Aqqaluaq. Nappaasoq arlaqarami taava eqqaasitsissutigilassavara apeqqutit ataasiakkaarlugit taanna apeqqutit imarisaa aallaavigalugu neriuppunga oqaaseqartoqartassasoq taamaammat tukattoorujussuanngussaaq ilanngullugu oqaatigilaassavara Inatsisartut inatsisaat allanngortinneqassappata immikkoortoq itsimi naalakkersuisup akissuteqarnermini aamma tamanna eqqaasitsissutiginnagu. Taamaammat isaasalerlugu tamakkununnga tunngasut nutaamik isummertoqarnissaata tungaanut. Taakku nutaamik isummertoqarput aatsaat allanngortissinnaapput inatsimmi allaanerusumik saqqummertoqassapput. Taanna eqqaasitsissutigilaarpara. Taava Karl Kristian. Qujanaq. Aamma naalakkersuisumik apeqqutigisatsinnut tunngatillugu apeqqut siulliumaarpoq. Aallartiffigisaanut akissutigineqartunut qujanaq. Kisianni Inatsisartuni ilaasortat aamma ataatsimiititaliami apeqqut suliarineqarneranut tunngatillugu uannut massakkut pingaarnerugallarpoq apeqqutit 14 tamarmik akineqarnerat tusarnaassallugu. Pissutigalugu akkersaanermi aamma piffissaliussarput tassa en time atorlugu naalakkersuisup apeqqutigut 14 akissagai. Taakkualuunniit suli sinneri tikinnatigit minutsissagut nungulermata kaammattuutigerusuppara apeqqutit nassiussimasavut taakku akiteqqaalaartigit. Taamaalerpat saniatigut apeqqutissaqartoqarpoq taakku tikinneqarsinnaassapput periarfissaqarpat. Killilimmik pisussaaffilinnik akissuteqaquseriarluta taava massakkut oqallinnermut assigiinngitsorujussuarmik pulakassuit apeqqutit taava saniatigut allanik sanasariaqassuugut. Isumaqarpunga akissuteqarnissamut periarfissaq una naalakkersuisut massakkut atussagaa. Qujan. Aap, Pele. Aap, qujanaq naalakkersuisut akissuteqarnernut, uagut allat qanoq isumaqarneri killilersornianngilagut Naleqqamiit. Aperilaaginnarniarpunga uani taakkartoqattaakkatit tassa sinaakkusiussat Inatsisartunit eqqaaqattaarpasit massakkullu oqarlugit Kalaallit Airportsi ammasumik ingerlatsinerusunnginnerat aallaaveqartoq A/S-iuneranit. Tassani soorunami ersarissumik oqaatigereernikuuarput tamanna eqqortuliornerussanngitsoq A/S-inik pilersitsisaqattaarnermik ingerlatsinerani. Kisianni taanna immaqa itisuumik iserfigivallaarnagu massakkut apeqqutigilaassavara tunngavimmik tunineqarnikuuvugut Kalaallit Airportsimit aalajangiinissamut. Naalakkersuisooqatigiit taamanilu tapertapartiat tassani ersarissumik angornikuusaat aajuku tunngavissagut aalajangiinissamut. Taakku allanngornikooqaat taamanili. Samfundsøkonomisk konsekvens vurderingimik taaneqartut massakkut illit aamma akissutiginikuusarnit paragraf 37 taakku tikerattaarpatit. Allanngoqattaarnikuugaluartut sooq taava Kalaallit Airportsi aperisinnaatitaanngilagut ammasumik allanngornerit kingunerisai suussanersut. Sooq isertuussaassitaaneq akuerineqarpa Naalakkersuisunit? Ilissilu arlaannik periusissamik eqqarsaateqarpisi innuttaasut kaasarfiinik aalleqqinnianngikkussat aningaasanik qanoq pitsaanerpaamik ingerlaaqqinnissaminik eqqarsaatersuutissanik saqqummiinissamut? Qujanaq. Naalakkersuisoq. Tassa apeqqutit uani 14-iupput apeqqutigineqartut. Taavalu apeqqummi Piili massakkut tikitarneq tunngatillugu apeqqut 14-imi taanna akineqartussaassaaq. Taamaattumik neriuppunga tassunga utaqqisinnaassasutit akineqarnissaanut. Uani aamma allanut tunngatillugu apeqqut assigiinngitsut uani akineqartussaapput. Aqqaluaq aamma kingullermik tikitaa piginnittuunermut tunngasut allallu. Taakkua apeqqutinut ilaammata apeqqutit innersuutissuakka ingerlassinnaassallugit Kaali innersuussinerani taamaalilluta piffissarittaasut taanna angumeriniassagatsigu. Kisianni tassa uani apeqqutigineqartut ingerlapput taavalu apeqqutigilluinnaqqissaakkarnut tunngasut taanna Piili 14-imi akisussaassavara. Aap, Aqqaluaq. Aap, tassa, aap, ukiorpaalunngortuni ammasumik oqallisigisinnaanikuunngilarput isertuunneqaannavilluni una suliassaq pinikuugami. Inuiaqatigiit ujartuipput susoqartoruna. Taamaammat en time aporfigisariaqanngilaq, isumaqarpunga piffissaqarfigigitsigit, sivitsivallaarnissaa ajornartorsiutaanavianngikkaluartoq allanut aporfissaqanngippat. Innuttaasut aammalu inatsisiliortut suleriaqqinnissatsinnut ingerlariaqqinnissatsinnut paaseqatigiinniarnissarput taanna pingaarnerpaajummat. Naammassigallaannavillugu pineqarsinnaanngilaq, imarisaa ilisimatitseqatigiinnerput tassa siunertaq taanna naammassippat uani pingaarnerpaajuvoq. Apeqqut ingerlateriarakkit, naggataatigut apersueqqaarumaarpugut kisianni tassa, uani takusinnaasarama naapertorlugu aningaasat qasserpiaat aamma, sinaakkusiussat avataatigut immikkut aningaasaliissutigeqarnissaat pisariaqartinneqarnersoq ersarissalaarumaarit naatsorsuutigivara. Aap, ataatsimiinnermi aqutsisuutut oqaatigissavara pingajussaa apeqqutit ukua 14 tungaanneersut massakkut oqaatigiinnarmi apeqqutigineqartut arlaannik imaqareermata. Taamaammat massakkuminngaanniit Naalakkersuisut apeqqutit taakkua tamaasa akissavai taavalu ilassutissaqartoqaruni apeqqummik oqaasiinnartigut taava apeqquteqartoqarumaarpoq. Taamaalillugu uteqattaannginnerussavagut taamaammat Naalakkersuisoq treminngaanniit, taamatut ingerlatissavarput tassalu naammassiguit firemut femimut ilaalu ilagullu. Naalakkersuisoq takanna. Aamma una oqaatigissavara, arpanermut naammassissalluta ataatsimiinneq aallartimmat oqaatigereerpara. Immikkoortoq 3, angalamik apeqqut 3, Naalakkersuisoq. Qujanaq. Apeqqut 3 imatut apeqqutigineqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissanut aningaasartuutit amerlipiluussagaluarpata danskit naalagaaffianit saniatigut aningaasaleeqqittoqarsinnaanera Naalakkersuisunit isumaliutigineqarsimava? Missingersuutit annertusissappata tamanna 33 procentimik aningaasaliissuteqarnermut tassunga saniatigut piumasaqaateqarnissap pisariaqalernerani nassataqassanngila. Akissut Kalaallit Airports Nuummi Ilulissanilu sulianut aningaasaleeqqittoqarnissaanik pisariaqartitsilissappat soorunami tamanna pillugu Naalagaaffik suliassanut piginneqataasoq oqaloqatigineqassaaq, kisiannili Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmi taamaalillunilu mittarfinnut aksiaatilittut annertut inissisimaannarnissaat Naalakkersuisunit pingaartinneqarpoq. Apeqqut 4. Qaqortumi mittarfissaq qanoq akeqassava? Qaqortumi mittarfissap sananeqarnissaa qanoq Naalakkersuisunit qulakkeerniarneqarpa? Akissut Qaqortumi mittarfissap sananeqarnissaanut aningaasartuutissanut sanaartugassanut illuliassanut aammalu teknikkimut atortunik pisiniarnissamut neqerooruteqartitsinerit inerneri apeqqutaasussaapput. Neqerooruteqartitsinerit peerinngippata aningaasartuutissat taakku ilisimaneqalertussaanngillat. Apeqqut 5. Mittarfiliortitsinerit pilersaarutaasut naapertorlugit naammassineqarnissaat Naalakkersuisunit naatsorsuutigineqarpa? Taamaattoqanngippat suliniut akisunerulissava? Kikkullu tamatuminnga akiliissappat? Coronap nunarsuarmi tamarmi aningaasaqarnikkut pitsaanngitsumik sunniutai ukiunilu tulliuttuni atuutsiinnartussatut naatsorsuutigineqartut mittarfiliortitsinerit pillugit aalajangernermik isumaliutigineqaqqinnissamik pisariaqartitsinngillat. Apeqqut 2-mut akissummi piffissamut pilersaarut pillugu nassuiaasoqarpoq. Kalaallit Airports imaattumik aamma akissuteqarpoq apeqqut 5-imi. Kalaallit Airports International A/S-ip maannarpiaq niuernermut pilersaarut nunarsuarmi tuniluunnerup mittarfeqarnermut sunniutaanut naleqqiullugu naatsorsuiffigeqqillugu suliaraa. Sulianik ilisimasallit malillugit aatsaat 2024-mi 25-mi ilaasunik angallassineq 2019-imi nunarsuarmi tuniluunneq sioqqullugu angallassinertut annertussuseqalissaaq. Tassalu covid-19-ip Nuummi Ilulissanilu mittarfiliortitsinerni aningaasaqarnermut sunniuteqarnerlunnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup niuernermut pilersaarummik iluarsaassinera suli naammassinngilaq. Kisiannili ingerlatseqatigiiffimmit ilisimatitsissutigineqarpoq mittarfiit aningaasaqarnerat sunnerneqartussaagaluartoq suli Nuummi Ilulissanilu mittarfiit ukiut pingasuniit sisamanut qaangiunnerini ammarpata tassanilu ilaasunik angallassinerup 2019-imi angallassinerit annertoqataanut uternissaannik naatsorsuuteqarfiusumi mittarfiit imminut akilersinnaanissaat naatsorsuutigineqartoq. Qaqortumi mittarfimmut tunngatillugu allaqqaammulli taassuma amigartoorfiunissaa naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortumi mittarfimmut niuernermut pilersaarummi pingaarnertut nunap iluani timmisartut angallassinerat tunngavigineqarmat taassuma covid-19-ip nunarsuarmi tuniluunneranit annikinnerusumik sunniuteqarfigineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Jens nappaavoq. Una oqaatigilaassavara aatsaannguaq apeqqutinik saqqummiinissaq naggataatigut siunnersuutigisara taanna naatsorsuutigigakku atuutissasoq. Taamaammat arlaannik naluara sunarpiaq Jensip apeqqutiginiarnera. Tassa saqqummiussaanut tassani inuiaqatigiit økonomisk analysemi ilaasut 160.000-inngussasut takorloorneqarnikuusoq akilersinnaassusianut maannakkut Naalakkersuisut saqqummiussaa 2019 ilaasut amerlassusaanut naapertuukkaanni akilersinnaanissaa taanna analyse nutaaq allaanngorlugu ataatsimiititaliami perusussinnaavoq, uanga kissaatigigaanga, kissaatiginngilara ilumut. Uppernarsaatinngorlugu Naalakkersuisut taama ilaasut amerlerianngikkaluartut mittarfiit akilersinnaassasut oqaatigimmagu taanna paasissutissaq perusuppara. Aap, taanna allassittaassappat Naalakkersuisut ingerlaqqiinnaat. Qujanaq. Apeqqut seks. Sanaartortut kinguaattoornermik akiliumajunnaassappata tamannalu pillugu Kalaallit Airportsimik eqqartuussivilersuussillutik tamanna piginneqataasunut qanoq kinguneqassava? Taamak pisoqarsinnaanera sillimaffigineqartariaqarmat tamanna aamma aningaasaqarnikkut. Taava akiliumaarpoq. Kalaallit Airports imaattumik akissuteqarpoq. Sanaartukkani suliani teknikkimut tunngasuni tamatigut ulorianartorsiortoqartarpoq. Suliap ingerlanerani allannguutinik imaluunniit naatsorsuutiginngisamik pisunik aningaasartuuteqarnerunermik kinguneqarsinnaasunik pisoqarsinnaavoq. Sullissinerit pisulluunniit aalajangersimasut sanatitsisup saniatigut akiliineranik kinguneqassanersut illuatungeriinnit isumaqatigiinngissutigineqartarneri nalinginnaasuuvoq. Piumasaqaatit taamaattut sapinngisamik eqqissisimasumik aaqqinniarneqartarput illuatungeriit aaqqiissutissamik isumaqatigiissinnaanngippata aaqqiagiinnginnermi, utoqqatsippunga, isumaqatigiissitsiniartussanik suliamut aalajangiisussanik pilersitsisoqassaaq. CARE naatsorsuutiginngisamik suliamik entreprenørimut tapersiiffiusumik inerneqartumik naataqassappat aammalu aningaasaqarnikkut kinguneritittassatut aningaasartuutissat CARE-imit akilerneqarsinnaanngitsunik annertussuseqarpata piginnittut akulerutsinneqassapput. Taava apeqqut syv. Aap, naalakkersuisoq tassunga pillilaanngualaaruk. Naatsorsuutigaara peqataasut tamarmik sinerissaminngaanniit peqataasut malunnartoqarpa peqataavinnaartunik, Sakka? Naamik, tassa malunnarpoq attaveqartoqarami. Aap, taanna naatsorsuutigaarput taavalu una oqaatigilaassavara aamma ilaasortani, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortani tassalu ukua Naalakkersuisup akissutaa aamma allaanngorlugit pisussagatsigit taamaammat ingerlanerput taamaappoq. Allaanngorlugit pissavagut. Immikkoorsiivim, apeqqummut siullermik naalakkersuisoq. Aqqaluaq. Aqqaluaq aallartitsiartoq oqapallaannarit. Aap, tassaana, qanoruna, akisinerilerteqarsinnaasut uani oqaravit. Apeqqutigilaarusullugu aamma ujartorneqaqimmat, Qaqortumi mittarfissap erseqqivissumik isummerfigineqarnissaanut sunaana aporfiusoq. Sunaana ajornartorsiutigigaa. Tassunga tunngasumik ilaatigut oqartoqariaraluarpoq naatsorsuutigaara naalakkersuisup apeqqutiminik ilaanni, apeqqutit Akisamminut ilaanngitsoq naggataatigut taanna Aqqaluaq apeqqutigisaa taamaallaat. Taava massakkut immikkoortoq. Qujanaq. Kinguaattoorneq nassuerutigalugu inatsimmut mittarfiliortitsinernut sinaakkusiissummut allannguutissatut siunnersuuteqarsinnaaneq Naalakkersuisunit isumaliutigineqarsimava? Akissut. Nuummi aamma Ilulissani nunanit tamalaanit mittarfiit kiisalu Qaqortumi nunap immikkoortuani mittarfiup sananeqarnissaanut ingerlanneqarnissaanut aningaasalersorneqarnissaanullu killiliussatut piumasaqaatit pillugit Inatsisartut inatsisaanni nummer 4-mi 22. november 2018-imeersumi mittarfiliornernut piffissamut pilersaarutinik aalajangersaasoqanngilaq. Nassuiaatini piffissatut atuilerfissatut naatsorsuutigineqartutut 2023-mi aallaavigineqarpoq. 2023-mik aallaavigineqarpoq. Kisiannili inatsimmi kinguaattoorsinnaaneq nuserneqanngilaq. Tassalu piffissamut pilersaarut iluarsisaq ajornaquteqanngitsumik inatsimmut inissinneqarsinnaavoq. Apeqqut 8, ima apeqqutigineqarpoq, una apeqqutigineqarpoq, kinguaattoorneq qanoq akeqassangatinneqarpa, 800 million koruunit tusagassiorfitsigut Sermitsiakkut tagginneqartut ilumoortuunersut tusassallugu innuttaasunit pisariaqartinneqarpoq, Sermitsiami saqqummiunneqartut ilumoorpat? Akissut. Naalakkersuisut taamatut piumasaqaateqartoqarneranik tusarlerneqarsimanngillat aammalu tusatsiakkat isummerfigineqarnianngillat. Kalaallit Airport suliamik taamaattumik ingerlatseqatigiiffiup piginnittuinut saqqummiussissappat suliaq paasissutissiiviusunik tunngaveqarluni piginnittunit isummerfigineqassaaq. Kalaallit Airport imaattumik akissuteqarpoq tassunga tunngasumik. Kalaallit Airport International A/S Sermitsiamut ilisimatitsissutigereerpaa aningaasat annertussussaattut paasissutissiissutigineqartut pillugit piumasaqaatinik ilisimasaqartoqanngitsoq aammalu aviisip paasissutissiissutai suminngaanneernersut ersarluppoq, taamaattumik aviisimi paasissutissiissutigineqartoq eqqunngilaq. Taamatut Kalaallit Airport akissuteqarpoq. Apeqqut 9 imatut imaqarpoq: Maanna killiffimmi sanaartornermut piffissalersuineq kiisalu suliniutip akia pillugu Kalaallit Airportip kiisalu Munkip akornanni isumaqatigiinngittoqarpa? Akissut. Kalaallit Airport imaattumik akissuteqarpoq: Piffissamut pilersaarut isumaqatigiissutaasoq isumaqatigiinngissutigineqanngilaq. Maannarpiaq kinguaattoornerit kingunerisaannik piffissamut pilersaarut iluarsisaq isumaqatiginninniutigineqarpoq. Kinguaattoornerit aningaasaqarnermut kingunerisassai isumaqatiginninniarnermut tassunga ilaatinneqarput. Aammalu isumaqatiginninniarnerit ingerlaqqinnissaat eqqarsaatigalugu Kalaallit Airport International A/S tamanna pillugu annertunerusumik paasissutissiisinnaanngilaq. Paasissutissat pineqartut niuernermut sunniutissat pineqarmata, sunniutaasinnaasut pineqarmata. Suliassami aki isumaqatigiissutigineqartoq isumaqatigiinngissutigineqanngilaq. Kisiannili sanaartukkat allat tamaasa assigalugit suliat ingerlanerini aningaasartuuteqarnerunermik aningaasartuutikinnerunermillu kinguneqarsinnaasunik allanngortuartarpoq. Taamatullu suliat aalajangersimasut saniatigut suliaqarfiunersut imaluunniit suliassanut aallaqqaammut isumaqatigiissutigineqartunut ilaanersut pillugit isumaqatigiinngissuteqarsinnaanerat nalinginnaasuuvoq. Piumasaqaatit taamaattut sapinngisamik suliat ingerlanerini eqqissilluni iluarsiniarneqartarput. Taava apeqqut T ima imaqarpoq: Kinguaattoorneq aningaasaqarnikkut annertuumik kingunerlutsitsissagaluarpat ataatsikkut mittarfiliortitsinerit nalilersuiffigeqqinnissaat Naalakkersuisunit isumaliutigineqarpa? Akissut: Kalaallit Airports suliamik taamaattumik ingerlatseqatigiiffiup minginnittuinit saqqummiussissappat suliaq paasissutissiiviusumik tunngaveqarluni piginnittunit isummerfigineqassaaq. Kalaallit Airports aamma imaattumik akissuteqarpoq: Kalaallit Airports Holding A/S siusinnerusukkut maannarpiaq suliassat suliarineqarnissaannut pilersaarutaasut kinguartinneqarnerini aningaasaqarnikkut kingunerisassatut naatsorsuutigineqartut Naalakkersuisunut nassuiaateqarfigai. Nuummi Ilulissani suliassat aallartinneqarsimaneri eqqarsaatigalugit maannarpiaq piffissamut pilersaarutit allanngortinneqarnerini saniatigut aningaasartuuteqartoqartussaavoq. Taava apeqqut 11 ima apeqquteqarpoq: Kinguaattoorneq mittarfiliortitsinerillu ataatsikkut nunanut allanut attartornissamik Naalakkersuisut Inatsisartunut saqqummiutissamaarpaat. Naalakkersuisut mittarfiliortitsinernut atatillugu nunanit allanit taarsigassarsinissamik eqqarsaateqanngillat. Aamma Kalaallit Airports taamatut eqqarsaateqarnersoq pillugu Naalakkersuisut ilisimatinneqarsimanngillat. Naatsorsuutiginngisamik taamatut pisoqassagaluarpat tamanna pillugu soorunami ataatsimiititaliaq ilisimatinneqassaaq. Taava apeqqut 12 ima imaqarpoq: Mittarfiliortitsinernut atatillugu kommuninut isumaqatigiissutit malinneqarpat? Mittarfiit tungaannut aqquserniornerit matumani pineqarput. Akissut: Kalaallit Airports International A/S Nuummi mittarfiliornermut atatillugu aqqusinermik allanngortitsinissamut aningaasartuutissat pillugit Kommuneqarfik Sermersuumut isumaqatigiissuteqarpoq. Isumaqatigiissut taanna pilersaarutaasutut ingerlavoq. Illoqarfinni suliaqarfiusuni allani kommuninut isumaqatigiissuteqartoqanngilaq. Qaqortumut tunngatillugu illoqarfiup avataani aqqusernik pillugit aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup kommunillu akornanni sinaakkutissatut isumaqatigiissuteqarnissamik aalajangiisoqarnissaa naalakkersuisunit utaqqineqarpoq. Aammattaaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap mittarfimmut aqqusineq pillugu aalajangiinera kingulleq innersuussutigissavara taanna ingerlanneqassasoq. Ilulissani aqqusinermik nutaamik pisariaqartitsisoqartoq naalakkersuisut isumaqanngillat. Mittarfik tamanna atuuttoq aqqusinermut ilaliunneqassaaq. Avannaata Kommuniani illoqarfimmiit mittarfimmut aqqusinermik Sinissamik kissaateqartoqarpoq. Taamatullu nunaminertami annertuumi illoqarfiup ilaneqarnissaanik kommuni kissaateqarpoq. Suliassalli marluk taakku sukkulluunniit mittarfiup allineqarnissaanut ilaatinneqarsimanngillat. Illoqarfimmik nutarterineq nalinginnaasoq taamaattumillu kommunip susassaqarfia matumani pineqarpoq. Taava apeqqut 13 tikippara. Qaqortumi mittarfissamut tunngatillugu Naalakkersuisut allatut eqqarsaateqarpat Nuummi Ilulissanilu mittarfiliornerit assigalugit nunanit allaneersunik soqutigisaqaqatigiinnik aningaasaliisoqarluni imaluunniit tapiissuteqartussarsiorluni. Akissut. Qaqortumi mittarfiup sinneqartoornissaa naatsorsuutigineqanngilaq. Taamaattumik Qaqortup mittarfianut taarsigassarsiornikkut aningaasalersuinissap anguneqarnissaa imaluunniit soqutigisaqartut allat piginneqataalernissaat piviusorsiortutut isigineqanngilaq. Taava apeqqut kingulleq, apeqqut 14, mittarfiliortitsinerit pillugit Inatsisartut novembari 2018-imi isumminnginneranni Naalakkersuisut Kalaallit Airportsilu aalajangernissamut tunngavisiamik Inatsisartunut ilaasortanut saqqummiussipput. Aalajangernissamut tunngavissiaq misissuinermik imaqartoq mittarfinnut aksiaateqarluni ingerlatitseqatigiiffimmit pilersinneqartussanut ingerlanneqartussanullu kiisalu Qaqortumi mittarfissamut nunatta karsianit aningaasalersorneqartussamut tunngassuteqarpoq. Aalajangernerup kingorna piffissaq taama sivikitsigisoq ingerlareersoq susoqarsimava aningaasartuutissatut naatsorsuutigisanik sinaakkusiussanillu aamma annertutigisumik nikingasoortitsisumik. Tunngavissiat Inatsisartunut saqqummiunneqartut aallaqqaataaniilli piviusorsiortuusimappat. Akissut illuliortitsinissamut sanaartortitsinissamullu pilersaarut immikkoortunut tallimanut agguagaavoq. Et, to, tre, fire, fem. Tassaasut siulleq isumassianut sanaartornissamut pilersaarut C overslagitut ilusilerneqartoq. To, pilersaarusiorneq B overslagitut ilusilerneqartoq. Taava tre, sanaartorneq A overslagitut ilusilerneqartoq. Fire, ukiumi ataatsimi ingerlatsineq aamma misissuineq. Taavalu sanaartornermut naatsorsuutit suliarineqarsinnaapput. Taavalu fem kingulleq naggasiullugu ingerlatitsinermut immikkoortoq tassani sanaartukkat atorneqalerlutik. C overslagimi misissuigallarneruvoq. B overslagi eqqorneruvoq. Tassani immikkoortiterineq annertunerummat. Kiisalu A overslagimi entreprenørit qanorpiaq neqerooruteqarsinnaanersut takutinneqarpoq. Tamanna Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliisarnerisa marlunnut avinneqarsimanerannut tunngavigineqarpoq. Tassani suliassanut aalajangersimasunut Pilersaarusiornermut aningaasaliissutissanik immikkoortitsisoqartarmat aatsaat suliariumannittussarsiuussisoqareeraangat tassalu neqeroorutit pigineqaleraangata aningaasanik suliassamut nuussisoqartarpoq. Ski-overslagimi kukkussummik missiliuisoqarsinnaanera tamatumunnga peqqutaavoq. Kisianni aamma aningaasaliissutissatut naatsorsuutigisanut entreprenørit ilisimasaqannginnissaat qulakkeerniarneqartarpoq. Nuummi aamma Ilulissani nunanit tamalaanit mittarfiit kiisalu Qaqortumi nunap immikkoortuani mittarfiup sananeqarnissaanut, ingerlanneqarnissaanut, aningaasalersorneqarnissaanullu killiliussatut piumasaqaatit pillugit Inatsisartut inatsisaatta nummer 4, 22. november 2018-imeersup akuerineqartup saqqummiunneqarneranut atatillugu matumani ski-overslag suliassamik immikkoortiteriffiunngitsoq pineqarpoq. Taamaattumik inatsisip piareersarneqarnerani kingunerisassat naliliiffigineqarput. Taakkunanngalu, utoqqatsippunga. Taakkunanngalu malussajassutimut misissueqqissaarnerit akit qaffasinnerini appasinnerunerinilu kingunerisinnaasaanik takutitsiviusut ilaatinneqarput. Inatsisip akuerineqarnerata kingorna B-overslagiortoqarpoq. Tassanilu assersuutigalugu akinut akissarsianullu siumut missiliuinermi ASN-imik misissuinerup kingorna piumasaqaatini aammalu oqartussaasuni piumasaqaatini allani aqquserniornerni Sarfamik pilersuinermi nalunaarasuartaatitigullu attaveqaqateqarnermi ilaalu ilanngullugit pissutsit ilanngunneqarput. C-overslagip aamma A-overslagip akornanni nikingasoqaraangat soorunami ajuusaarnartarpoq. Tamanna siusissukkut missiliuinerit eqqoqqissaarneqarsimannginnerinik isumaqarpoq. Akinik naatsorsuutigisamik appasinnerusumik qaffasinnerusumilluunniit takkuttoqartarnera Namminersorlutik Oqartussani akuttunngitsunik misigineqartarpoq. Akit naatsorsuutigisamik appasinnerugaangata soorunami nuannaarutaasarpoq. Paarlattuanillu pisoqartillugu ukkorineqartarluni. Tamanna Qaqortup mittarfiata neqerooruteqartitsivigineqarnerani pivoq. Mittarfiup sananeqarnissaanut neqeroorutit tiguneqartut qaffasippallaarput. Taamaattumillu suliariumannittussarsiuussineq unitsinneqarpoq. Kiisalu piffissap ingerlanerani pissutsit allanngungaatsiarsimapput naatsorsuutigisamillu pisoqarfiusinnaallutik entreprenørit Qaqortumi suliassamut tunngatillugu covid-19-ip atuunnerani neqerooruteqarnissamut nalornisimanersut ilisimanngilarput. Tamatuma saniatigut entreprenørini pisinnaasat isumaqartorujussuupput suliassat allat neqerooruteqartitsivigineqartut amerlappata nalinginnaasumik akit qaffattarput aammalu entreprenørit isumaqatiginninniarfigineqarsinnaaneri ajornakusoorsinnaavoq. Neriuppunga ataatsimiititaliaq paasissutissinneqarsimasutut misigisimassasoq. Aammalu ilisimatitsissutigissavara ilisimatitsissutissaq isertuussaq 24. september 2020-mi eqqartorneqartussatut siunnersuutigisara qilanaarigakkit. Tassungalu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaq kiisalu sanaartornermut ataatsimiititaliaq tikilluaqqusaapput. Tassani itisiliiffiusumik isertuussamillu ilisimatitsissaa. Qujanaq apeqqutinik 14-inik taakkua. Taava killilimmik naatsunnguamik apeqquteqarsinnaavoq annerpaamik minutsit 10, taava minutsit 10 qaangiuppata ataatsimiinneq naammassissavarput. Apeqqummik ilassutissaasinnaasut eqartoqaruni tavanna. Mutsi. Pili. Aqqaluaq. Mutsi. Carl Frederik. Mikrofon. Tassa siullermik inuiaqatigiit sinnerlugu uanga suliaqartutut piffissaq atorneqartariaqartutut tunngavigineqartoq piareersimaffigivara sivitsussallugu killilersornagulu. Karl Kristianippoq. Taanna inuiaqatigiit sinnerlugu suligatta aamma akissutissat pisariaqartinneqartut innuttaasut aamma oqallinnermi tunngavigisinnaasaat uani pineqarmata. Siullermik maluginiarpara annertoorujussuarmik massakkut qulaajaanerit ingerlanneqartut Naalakkersuisut oqaatigillattaarmagit. Iluamillu taamaammat akisinnaannginnera maluginiarpara. Suli tunngavissat amigartutut isikkoqarmata aamma Kalaallit Airportsip akissutit tamangajalluinnaasa suliarisimagami maluginiarlugu. Naalakkersuisut isumaat maqaasilaarpara uani. Imaluunniit maqaasivara akissutini. Kisianni apeqqut una, qanga Qaqortoq, Qaqortup mittarfissaata neqeroortitsineq. Imaluunniit Qaqortup mittarfissaata neqeroortitsineq januar 31-aninngaanniit aallartittup kingorna qanga Qaqortup mittarfissaata akisuallaarnera Kalaallit Airportsimik ilisimaneqalerpa aamma qanga Naalakkersuisunut ilisimaneqalerpa? Naalakkersuisoq. Uani suliap ingerlanerani qanoq ingerlateqqaarsimanersoq allakkatigut akissuteqassaanga ukua ullui massakkoqqissaaq ullui eqqaamanngilakka. Taamaattumik ilissinnut akissuteqassaanga aamma uani siunersiuineq ammasuummat ila taava taakku ersissapput soorunami akissutit. Taava Piili. Aap, qujanaq. Tassa misigivunga pisarnitsitut immaqa taamatut oqaruma sakkortuallaarunanngilaq paasissanik pinata. Tassa uteqattaarneqarpoq inatsit akuerineqarnikuusoq, uteqqipparalu aamma apeqqutinni tunngavilersuuteqarnikuuvoq taamani inatsit innersuunneqarmat. Taakkulu tamavimmik takusinnaavugut allanngornikuusut Naalakkersuisut oqaasii namminneq atorlugit. Sulilu nalilersorneqaqqinnatik ilumut piviusorsiornersut Inatsisartunut saqqummiunneqarsimasut. Taanna apeqqusilaarusuppara sooq itinerusumik tikinneqannginnersoq. Assersuutitut suli tikinneqanngilaq Kangerlussuaq matuneqarnissaa mittarfittut. Sakkutooqarfittut pilersinneqarnissaa eqqartorneqaqattaarnikuuvoq. Imminullu akilersinnaassusaa ataasinnguamilluunniit suli eqqartorneqarnerani mittarfittut suaartaarnissamut atatillugu. Taamaammat coronaannaanngilaq, imminut akilersinnaassusaa eqqartortillugu. Kisianni aamma Kangerlussuup piuaannarnissaa eqqartorneqalernikuuvoq sakkutooqarfittut. Taannalu qanoq sunniuteqassanersoq suli akissuteqarfigineqarnani aammalu ataasinnguamilluunniit eqqartorneqarnani aamma. Mittarfinnut tunngatillugu Sermersuumi akivutit kommuni akiligassaa isumaqatigiissutigereersimagaat taavalu akissuteqarfiginagit Avannaata Kommuniani ersarissumik Kujataatalu Kommuniani aamma kommunit taakku akiligassarigaat. Akerlianik takuinnarparput Naalakkersuisut aningaasanut inatsimmi eqqartuisut aqqusinermut qanoq pisoqarsinnaanerani aamma Kujataani. Kisiannili aningaasaliiniarnani soorunami massakkut paasinarluni akissuterni tassa kommunit namminneq akiligassarigaat taakku aqquserneq. Ersarissumik taanna amigaatigilaarpara akineqarnerput. Tassa kommunit namminneq akilersussagaat aqquserniornissat uteqattaannginniassagatsigit taakkua. Kisianni imminut akilersinnaassusaa tassaannaannginnami takornariarpassuit neriorsuutaasimasut kisianni aamma alternativt scenariot ikkussorneqarnikut tassa ullumikkut pissutsit qimalluinngooq mittarfissualiorniarpugut kisiannilu aamma paariinnarniarpalullugit massakkut. Qanoq massakkut Naalakkersuisut tassunga imminut akilersinnaassusaanut inissisimappat? Qujanaq. Aap, Naalakkersuisoq. Tassa siusinnerusukkut siunnersiorneqarnermi aamma aqqusineq kia akilertussaaneraa tassani nalinginnaasumik ersarippoq kia akilertarneraa. Tassa tunngassussaapput taanna aqqusinermut akiliisarneq. Kisianni nuna nutaaq sanaartorneqartussaq pineqaleraangat tassa taava aningaasaqarnermut uani tunngasutsigut soorunami taava Naalakkersuisuninngaanniit taanna ingerlanneqalertarpoq. Kisianni uani Ilulissanut Qaqortumullu tunngatillugu akissut uani ersarippoq. Tassa aqqusineq toqqaannartoq taanna mittarfiup tungaanut tassaavoq kommunip akisussaaffigisaani. Kisianni kommuni, Avannaata Kommunia soorunami allaanerusumik aamma pilersaarutinut saqqummiissinikuupput taakkualu maanna eqqartussanngilagut. Kisianni uunga tunngatillugu suliassat qanoq ingersimanerat, ingerlanerat Kangerlussuarmut tunngatillugu naluneqanngitsutut taakkua suleqatigiissat marluk ingerlapput. Taakkualu suleqatigiissat ingerlammata suli politikkikkut isummerfissamik tunineqarnikuunnginnatta tassunga tikikkutta siullerpaajussi ilisimatinneqarumaarpusi. Taanna Kangerlussuup qanoq ingerlariaqqinnissaa pillugu Qallunaat Naalagaaffiallu suleqatigiissat naalakkersuisoqarfillu ingerlammata taassuma saniatigut aamma kommuni peqatigeqqissaarlugu suleqatigiissitaqartoqarpoq. Taakkualu aamma pinngitsoornatik ingerlanneqartussaapput qulaajaanerit oqaloqatigiinnerit naammassisimaleriaqqata. Aqqaluaq. Tassa siullermik Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Naalakkersuisut qujanaq, taamatut oqaloqatigilaarsinnaagassi. Paasisavut naapertorlugit, apeqqutit pingaarutillit suli naalakkersuisuninngaanniit akineqarsinnaanngillat, aamma suliap suli misissuiffigineqarnera paasisavut malillugit ingerlammat. Ukua suliassat ataatsikkut sanaartorneqartussanngormata aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit naalakkersuisunut mianersoqqussutigivaat, ataatsikkut sanaartoqinasiik akeqaffarujussuassapput aammalu akeqaffassinnaammat. Taannalu tusaaneqarnani ingerlanneqarnera tassa massakkut nalaaparput. Aammalu nunarsuarmi aningaasaqarneq takornariaqarnerlu pakasaariataarnerat aamma siunissami neriussuugut taamaatuaannassanngitsoq. Kaammattuutigerusullugu innuttaasut sinnerlugit ammasumik ingerlatsiniaritsi. Aammalu soorunami uku ingerlatseqatigiiffiit mianeralugit. Kisianni naalakkersuinikkut ammasumik ingerlatsineq aamma oqaloqateqarneq taavalu aamma innuttaasunut nalornisitsinani una siuttoqarnermigut inissisimanissaa assut kaammattuutiginarpoq. Maannakkut sinerissami sumulluunniit illuaamigaanni, malunnarpoq innuttaasut naalakkersuinermut apeqqusersuisorujussuupput, suliat annertoorujussuit pilersinniarneqaleraangata, ajutoorsimagaangataluunniit, oqaloqatigiinneq amigareerpasikkamikkit. Kaammattuutaannaavoq aamma neriuppunga naalakkersuisoqatigiinni apuukkumaaritsi. Taavalu aamma matoqqanissaanut pisariaqanngikkaluit soorlu innuttaasut aningaasaataannut tunngasut. Ingerlatseqatigiiffinnut tunnganngitsut kisianni aningaasanut inatsimmut tunngasut. Ajunngilaq ammasumik oqaloqatigiinnermut naaperiarfissarsiorluni ingerlanneqartarnissaa taanna kaammattuutiginaqaaq. Paaseqatigiinnissaq tassani ajornannginnerusarmat aammalu massakkutulli apeqquterparujussuarnik ingerlatsisaqattaaraluarlutik akineqartannginnerannut suleriaaseqarnermut pinngitsoortitsisarneq. Taava apeqqutigilaarusullugu imatut paasisariaqarpat ukiamut aningaasanik inatsisissaq suliarilerparput qanittukkut novembarip 15-ianni naammassereersimassasoq. Mittarfissat pillugit aningaasaleeqqinnissamut aningaasanik inatsimmi suliaqarnissarput Naalakkersuisut naatsorsuutiginngilaat. Aningaasaleeqquteqassapput ilisimaneqareersimassammata aningaasat qassit inuiaqatigiinnut qanoq kinguneqarnissaa aamma misissorneqareersimassaalluni inatsit naapertorlugu. Qujanaq. Siunersiorassi. Marsiup naappaanikkut perioritsi taamaatissaagut, Karl Kristian. Naalakkersuisoq. Qujanaq. Tassa Naalakkersuisut siunertut apeqqutigisatsinnik 14-inut akissutigisassinnik qujanaq. Aamma suleriaatsigut tunngavigalugit pisussaap uuma ingerlanissaa apeqqutit akuerinikuuagut ingerlallugit. Aammalu piffissap taassuma iluani naatsorsorluni attaveqarnissamik taanna isumagineqarpoq. Soorunami tupinnartuliaanngilaq suliat angisoorsuummata ilaatigut apeqqutigineqartut avataatigut suli oqaloqatigiinnermik pisariaqartitseqarmat. Kisianni immitsinnut qiviarnissarput pingaaruteqarpoq. Akuerisimasat ilusaa tunngavigalugu apeqqutit uanga tigulluarpakka aamma tunngaviit Inatsisartuni akuerisimasatta tunngavigisaat maannamut allanngorteqanngillat, allanngorteqassappatili uagut akuersisimasut tassaasugut allanngortinnissamut suliaqaqqaartussaq, taama paasivara ima. Taamaammat isumaqarpunga uani matoqqanermut tunngaveqanngilaq aamma piffissakiinneq akuerisarput iluseqarpoq nammineq matuma akuerisimasatta en timemik tunngaveqarnissaa akuerinikuugatsigu. Siulisoornerunissaa imminermini akornuteqanngikkaluarpoq aamma kissaatigisimasinnagaluarparput sioqqullugu. Kisianni uani massakkut apeqqutigineqartut 14-i saniatigut oqaloqatigiinnerit ingerlassappat aperiuseqalernikuuvoq imatut. Oqaatsit massakkut atorneqartut oqaasiinnartigaluarpata imaluunniit allakkatigiuppata uppititsiniarnermut annertuumik atorneqalernikuupput. Taamaammat pissuserissaarneruvoq akuerisimasagut tunngaviit 14-i apeqqutit taakkua siunnersuinermi aallaavigissagipput. Aqqaluaq. Ila nalinginnaalernikuuvoq inuiaat matoqqasumik ingerlasutut oqaluuttutigit, kisianni Inatsisartuni akuerisimasagut tunngavigalugit apeqqutit akineqarnerat uanga ajunngitsutigut. Kisianni aamma qujavunga tikilluaqquneqaratta 24-ani aggersarneqarluta tassani ilisimasassat anginerusut tunniunneqartussatut periarfissiissutigineqalermat uagutsinnut. Innuttaasut sineriammi soorunami nalornineranni attatigut tunngavissaqarneq imminermini paasinarpoq, kisianni Inatsisartut tunngavigisaat allanngortinneqarsimanngitsut uani oqariartuutit qiteraa. Taamaammat sanaartugassatut angisuunut iluseq allanngortinneqarsimannginnera matumani apuunneqarmat qujavunga. Kisianni aamma soorunami kingorna apeqqutissaqarsimagutta annertunerusunik uuma avataatigut naatsorsuutigaara sulerisarput manertuutaani ingerlatissagipput. Kisianni akissutigineqartunut qujavunga aamma allaffissornikkut oqarnittut piareersartoqarmat ineeraarannguamik oqalutseqarpugut, en timekkaartumik isumaqatigiittoqarpoq, en time periarfissarivaa kisimi. Kisianni en time atortussaagatigut taartissaanittunik piareersartoqanngilaq. Uagut silaannarput ajortigisoq qanoq sulisutsinni tamanna peqqinnanngitigisumik atuutitsinerput aamma qivialaarsinnaasariaqarparput aqutsisut. Qujanaq. Aqqaluaq. Aap Jensen. Tassa Naalakkersuisut saqqummiussanik qujanaq, uangattaaq aamma Inuit Ataqatigiit oqarnerattuut oqarusuppunga malunnarpoq selskabit piumasaqaataat taanna pisussaaq tunniunneqarsimasoq aarleqqutigisarput aallaavigalugu Naalakkersuisut annertunerusumik isummersinnaagaluartut Kalaallit Airports aallaavigisorujussuullugu akissutit tupinnanngitsumik saqqummiunneqarput. Tassa pissaaneq sungiulersimasoq malunnartorujussuuvoq. Uanga oqarusunngilanga pilersaarutit pissunissamisoortut aalajangersimaneq naapertorlugu ingerlasut Naalakkersuisut qulaajaraa. Akerlianik allanngorujussuarput Qaqortoq mittarfiliornissaa akissaarutut akisuallaarnerat peqqutigalugu atorfinitta toqqammavigisartagaat A overslag, B overslag, C overslag qulukkuarineqartut nalunngereerikkagut suunersut politikkikkut siulertaa atorlutik annertunerusumik akineqarnani. Inuiaqatigiit sinnerlugit maannakkut oqartarnitsinnut uppititsiniarneq oqaaseq atorneqarpoq, uanga oqaaseqarfigerusunngilara aamma pissunissamisoortutut isiginngilara. Siumukkut iluminni arfineq-pingasut atsiortut uppititsiniaanermut nammineq pineraa naluara imaluunniit illuatungiu taama oqariartorfiginngilara. Tamakku ilanngularsaagassagut. Aap, inuiaqatigiit sinnerlugit uanga apeqqutit qaqilerneqartariaqartut toqqammavigaagut. Aamma taamatut oqaaseqarput nammineq toqqammavilersortarata akilersinnaassusaa pillugu teknikkerpallaartugut oqarfigineqartarpugut. Maannakkut teknikkilaat sammisorujussuanngorparput, uppernarsilerparput inuiaqatigiinni killiffitsinni samfundsøkonomiskimik nalilersueqqittariaqarneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Ilaasumik 160.000 tikillugu akilersinnaassutissaanut oqaatigineqarpoq, Naalakkersuisuni uanga saqqummiunneqarpoq 2019-imi 100.000 pallillugit ilaasut. Taakku ilaasorujummappat akilersinnaassusaa ingerlaannassasoq tamakku allaanerusutigut teknikkimut tunngasorujussuuneq nalilersoqqissuuvoq. Taamaammat inuiaqatigiinni aningaasarsiornikkut kivitsiniarneruvoq qunusuilluni aalajangernerummat taamani oqaatigineqartoq. Akilersinnaassusaa ilumut ingerlaqqissanersut nammineq qaqugu akilersinnaanngortut inississanersut ajoraluartumik qaqortoq uani pilliutigilerpaa akilersinnaajunnaarlugu allaat akisuallaarnerat peqqutigalugu inissinneqarluni. Avataaninngaanniit aningaasalersorneqarsinnaanersoq apeqqutigineqaraluarmat Naalakkersuisup siunnersuuteqarsinnaanissami Inatsisartunut akiumanngilaaluunniit ilumut taamaaliortoqarsinnaassanersoq. Tamanna uggornarpoq neriuppunga 24 naapinnissatsinnut naak matoqqasiminera amerlasuut aappaluttuinnaaqqissagaluartumik qulaajarneqarsoq saqqummiunneqarsinnaajumaartut. Qujarusuppunga maannakkut saqqummiunneqartunut kisianni Pele Broberg apeqqutaa samfundsøkonomisk analyse nutaaq neriuppunga aamma 24 sukumiisoq uagutsinnut saqqummiunneqarsinnaassasoq aalajangernermut taanna toqqammaviummat akilersinnaassutsimut toqqammaviummat inuit kaasarfiini aallertussanngikkuttaaq tamanna sukumiisumik akisussaassuseqartumik pitsitsinaaneq eqqarsaatiginagu oqariartorsinnaasariaqaratta Naalakkersuisut kukkunersuit imaluunniit siunnerfiat uniorluinnarnersoq maannakkumummi ajoraluartumik oqaatigeqattaakkat Partii Naleqqaminngaanniit uppernarsineqaqattaarpoq arlaqutigisagut covid-19 qaavatigut. Covid-19 kisimut utoqqatsissutigisariaqanngilaq uani kisianni pilersaarusiornerlunnermi Sea Overflyingiminngaanniit aamma Overflying ingerlasimanerani uani ersortorujussuummat isumasioqatigiinnermi. Kisianni Naalakkersuisumut qujanaq. Aap, Aqqaluaq, naatsunnguamik arlanilissaa oqaaseqaluarit. Aap, tassa siullermik sanaartornermut ataatsimiititaliami ilaasortatut qujavunga aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap peqatigalugu Naalakkersuisut naapissinnaagatsigu. Kisiannili aamma oqaatigerusuppara aqutsisumut tassa uagut uparuarneqaratta Karl-Kristian Tungaaninngaanniit uppisitsiniaannartoq sulisutut unitsinngilat Jens Napaattooq utertitsimmat qalliinavillugu unitsillugu. Uagut uppisitsinianngilagut. Aamma pappilissat misissorparput. Mittarfissaq pillugit suliap qanoq ingerlanneqarsimanera tunngavimmininngaanniit allanngorujussuarmat. Aningaasartai aamma allanngorujussuartissanngormata. Taamaammat uani ilumuunngilaq uppisitsiniarluta sulisut. Innuttaasut nalernerrapput. Innuttaasut Naalakkersuisunut ujartuipput. Ammasumik ingerlatsinissamut ujartuipput. Kisianni oqalugineqarpoq massakkut matoqqasumik ingerlatsisoqanngilaq. Kisianni 24-ani ataatsimiigiaqquneqarpugut aamma matoqqasumik. Ila taamatununa ingerlatsineq innuttaasut nalernilerneranni kinguneqarmat apuutilaariga kaammattuutigalugu ajortuunngilaq kaammattuutaannaavoq. Oqartussaaqatigiillu ingerlanerput ammasumik aammalu suleqatigiissinnaanerput pitsaasumik upperinerulerniartigu partiilersuuneq una inuiaqatigiit ajugaasarinngilaat. Partiit ataatsip ajugaaniarnera inuiaqatigiit pissarsissutigisassarinngilaat. Inuiaqatigiinnitunut tamatta ajugaaniarsarisugut, iluatsinniarsarisugut, pitsaasumik siunissaqarniarsarisugut. Taamaammat kaammattuutigiinnarpara inuiaqatigiit sinnerlugit naalakkersuisutut sulineq aamma innuttaasunut ammasumik ingerlatsinermut timitalerneqarnissaa naalakkersuisut ingerlatissagaat. Kaammattuutaannaavoq. Neriullunga aamma 24-ani aningaasaqarnermut tunngasortai aammalu inuiaqatigiinnut aningaasaqarnikkut piginissaat pillugit misissuinissap nutaap aatsaaginnaq saqqummiussavit imarisaa taanna paasilaarusunnarumaartussaavoq qarasarmiilerniariik 24 tungaanut. Qujanarlu. Aap, una oqaatigilaassavara, apeqquterpassuit ilai allaanngorlugit saqqummiunneqarsimasinnaagaluarput, ilaasortat tamarmik periarfissaqarnikuupput apeqqutinik massakkut allaat saqqummiussuunneqartunik aperisimasinnaanissaminnit. Taamaammat isumaqarpunga Naalakkersuisup ataatsimiititaliami uagut apeqqutigisimasagut akinissaanik periarfissaqarsimammat qutsavigissariaqarlugu. apeqqutillu sualuartussuutit assigiinngitsut uani allaanerlu ilanngunneqarsimanngitsut aamma ilai akisinnaammagit akisinnaanngisanilu kingusinnerusukkut akisinnaallugit oqaatigimmagu qutsavigissavara. Taamaammat una ammasumik taamatut siunnersueqatigiinnerput sorpassuarnik imaqarsinnaagaluarpoq ilaanni tusarnaartut naalaanngortittoortaratsigit taamatut ingerlatsinermi ammasumik uffa apeqqutit periarfissaqarsimagaluarsoq saqqummiunneqarnissaanut. Naalakkersuisoq naggataarutaasumik oqaaseqarsinnaavutit. Ataatsimiititaliat tusarnaartut marluussi taavalu aamma innuttaasut malinnaasut qujanaq ukunani siunnersiorneqarnerminni akissuteqaatinut tusarnaarassi. Soorunami inuiaqatigiit aningaasaataat tamatta atorluarneqarnissaat kissaatigigatsigu suli mittarfiit sananeqartut Ilulissaniittoq Nuummiittorlu suliluunniit qanoq isikkoqarneri naammassinngitsut qanoq akeqarneri saqqummiunneqarsinnaanngillat. Tassa imaakkami illutassaat suli neqeroorutigineqanngillat. Taakkualu aki imatut oorit imatut sinneqarput. Taava inuiaqatigiit aningaasaataat taakku sinnerlugit neqeroortussat inissiissaat qaninnerulissaaq. Taamaammat Naalakkersuisut inuiaqatigiit aningaasaataat paarilluarlugit isertuussineq ingerlatinngilaat kisiannili akisussaassusilimmik taamatut iliuuseqartarput allatut ajornartumik matoqqasumik siunnersiuinermi uani ilaannikkut qanoq periarfissaasinnaasut taanna erseqqissaatigineqartarpoq. Tassani matoqqasumik siunnersiuinermi ingerlatitseqaqqusaassanngimmat aggersaaneq 24. september tassani aki qanoq neqeroorutaasimanersoq Ilulissat taavalu aamma Nuup mittarfissaannut takuneqarumaarpoq. Taamaattumik siunissami ammasumik ingerlatsineq aap inuiaqatigiinnuku aningaasataat pillugit paarilluarnissaat pillugit aamma suaaruteqartanngitsugut taamatut ingerlatsinissamut. Naalakkersuisut ammajuaannarpugut kikkuugaluartunut partiinut isummersuutinut oqaloqateqarnissatsinnut aamma ammajuaannarlugu matumuuna erseqqissaatigissavara. Aamma apeqqutinut nutaajusinnaasunut sakkakkoorlugu imaluunniit aamma ilissi uani sanaartornermut ataatsimiititaliap allattaatigoorlugu 24-ni sioqqullugu taanna apeqqutinik ingerlassinnaavusi tassani paaserusutassinnik piareersaajumaarpugut 24. septemberiunissaanut qilanaarpunga tassani aamma. Kisianni inuiaqatigiinni anguniagarput ataasiumaarpoq partiit qanoq ittuugaluaruttaluunniit inuiaqatigiit pillugit sulisuugatta suleqatigiittussaavugut. Taannalu aallaavigalugu Naalakkersuisut ingerlatsivugut. Qujanaq. Aap, naalakkersuisoq qujanarujussuaq, paaserusutagut allattatsigut uaniittut 100 procentingajaanni akivatit taanna isumaqarpunga nersualaarutigisariaqarlugu. Apeqqutit allaanngorlugit amerlanerusimagaluarpata taava aamma periarfissaqassagaluarpugut, taasuu annertunerutissallugu. Taamaammat qilanaarpugut 24. september paaqquneqarnissatsinnut tassanilu apeqqutit akineqarsinnaasut allat saqqummiunnissaat periarfissiikkatsigu. Ilanngullugu oqaatigissavara una siunnersioqatigiinnermut tunngasut pappiaqqat Naalakkersuisut nassarsimasani taakkua ataatsimiititaliap allattaani tunniukkumaaraat taamaalilluni pissarsiariniassagatsigit taakku aqqutigalugit. Qujanarujussuaq tamassinnut. Naalakkersuisoq qujanaq. Inatsinnguamik nikuitilaarniakkit. Kuisareerpakka. Kueriaraamilli. Uanilu. Qujanaq.